Ibe du bam u, siabe du bam u. Da ze haimena ne ki ni ra da. ZCF News for, ZCF News. Pului ze kia kia ra da, medium ne pe lui gum ze. ZCF News for joke ze da. Refreshment lam. Refreshment lam pi wang dege chat lube ne helung kai lang laleu lei. Aize haimena ne du kanchabe bam di de lei. Baudime sau mak pelung kai bam ra lunei lamui lei. Aida news kat zene program lam ge. Program lam ge Sunday nsangme azang tewset program kia bam ze haine seu lei di de lei. Chipau ziegene pechu dei sau ne ra hangge resolution number 5 ge kam gai de lei ze. News ran ta da. Emergency case lam. Emergency tâtew dezai miheu kebuak chibe ngapat di de lei. Silchar Kuilung kebuak tui de lei. Aize annual meeting ge ZCF executive memberme petau mak lei ze aigumbe tâtew tara nsam gai de lei. Photo bangbe lam. Photo bangbe lam ge azang Moses nai teset ze photo bang ke sang di lei. ZCF kechîng haimena milung hereu kam di de lei. Photo bang cham bi ra date 2/11/2018 mai. Pehî ge ze mpau wangbe luage 2019 pa mak suage pei sau ra de lei, ze aine kam mai de lei. Heraki tatbe lam. Heraki samnei tatchi sang bei ge chat lu Sunday mai sangne pelung temi mak bam bam lei. Heraki telam dera saudime kau ai ze. Heraki telam dera saudime lunei. Baudime lunei ze lamui lei. Aize ZCF raki tatbe lam de lei. Helungkaime sau bi ra, helungkai makme tatchu ra, aigene nrang du gai de lei. Ketobe sam, tingmuî tingna tingchua sau ta di, dige ketobe sam ne alia le sa bambe, limit kadibe, luihang ziene heranrandibe la de lei. Alia le keto sam peibe heranrandibe la de lei. Ze WhatsApp online bamme, bamchime bau ne rang gai de lei. Peize namai gene aigumbe sam dam ta de ra de lei. Sau du lau, sau du lau.